Балкан тау, һаумы, асылы гүл, һаумыһығыҙ, Урал батыр, һәм Заятүләк менән һыуһылыуҙың тоҡомдары. Халыҡ яҙыусыһы Әхйәр Хәкимов төйәкләнгән изге ер, изге тупраҡ. Ҡараһаҡал ҡасҡан ҡаяларҙан, ғорур тора тауҙан. Әҙәбиәтебеҙ аҡһаҡалы Нуғман Мусиндың мәңгелек урмандарынан, изге Юрматы еренең ҡайнар сәләмдәрен ҡабул итеп алығыҙ. Башҡорт халҡының мәшһүр Урал батыр эпосын башҡарыусы мәктәп уҡыусыларының республика конкурсы быйыл Дәүләкән районы Асылыгүл буйында үтте. Урал батыр эпосын ятҡа һөйләгән уҡыусыларҙың республика конкурсы йыл һайын үткәрелә. Унда ҡатнашыу өсөн һәр районда алдан бәйгеләр уҙа. Иң оҫта һөйләгән уҡыусы һайлап алына. Эпос ятлауҙан тыш, балалар башҡорт халыҡ ҡобайырҙарына эйәреп, көн һабағына һуға торған темаға үҙҙәре ҡобайыр яҙырға тейеш. Урал батыр эпосы буйынса викторина һорауҙары ла бәйгесенең белемен, әҫәрҙе нисек аңлауын күрһәтә. Был 3 бурыс бер генә уҡыусыға ауыр булыуын иҫәпкә алып, һәр төбәктән берәр команда туплана. Команда визитка программаһын әҙерләй, оҫталыҡтарына ҡарап, эпос һөйләүсе, үҙ ҡобайырын әйтеүсе, викторина өсөн яуаплыһы була. Берәй ҡурайсы, бейеүсе, йырсының да ҡатнашыуы мөмкин. Бөрйән ерендә эпоста һүрәтләнгән данлыҡлы урындарҙа 2 мәртәбә үткәрелгән бәйге тауыштары артабан Хәйбулла, Баймаҡ, Йәнсураға күсте. Быйыл 2005 йылда Дәүләкән районы Асылыкүл буйында яңғыраны. Уларҙы Асылыкүл ярында Мең ырыуы эпосы геройҙары Заятүләк менән Һыуһылыу сәләмләне. Hayırım var, dönme hakla yerim var, günde halı yeri var, havlı peyler bulu var. Hayırım din Başkortostan, dilim din Başkortostan, Başkort dili hindi dol, illerden ileri dol, Başkort dili hindi dol, illerden ileri dol. Һаумыһығыҙ, алыҫ араларҙы яҡын итеп, беҙгә килгән хөрмәтле мөхтәрәм ҡунаҡтар. Һеҙ бәрәкәтле Дәүләкән ерендә, илебеҙҙең йөҙөк ҡашы булған Асылыгүл буйҙарында, Заятүләк менән Һыуһылыуҙың аяҡ эҙҙәре һаҡланған урындарҙа, уларҙың изге рухтары йәшәгән ерҙәрҙә баҫып тораһығыҙ. Һәм бөгөнгө осрашыу һеҙҙең йөрәктәрегеҙҙә мәңгелеккә тороп ҡалыр, тип уйлаймын. Сөнки ошо Асылыгүлдең күркәмлеге, уның хозурлығы кеше бер күрә икән, уны ғүмергә лә онотмай. Һалау, бына ошо инде минең тыуған ерем Балҡан тауым. Балҡан тауҙың бейеге, бөйөрөндә уйнар кейеге. Һыулап ҡаҡҡан ҡаҙыҡтай, һыуыры күп Балҡан тау. Айры ҡолаҡ, йылтан күҙ, бүреһе күп Балҡан тау. Алпан-толпан атлаған, айыуы күп Балҡан тау. Ҡыҙ балалай биҙәнгән, төлкөһө күп Балҡан тау. Оя яһар, түл йәйер, ҡоштары күп Балҡан тау. Майлап ҡуйған ҡамыштай, йыланы күп Балҡан тау. Йәйеп ҡуйған бәрхәттәй, урманы күп Балҡан тау. Уң яғымдан таяуға Балҡан тауым бар минең. Һул яғымдан таяуға Һыуһылыуым бар минең. Һыуһылыу, мине ырыуҙаштарым көтә. 40 көн үткәнсе, мин һине килеп алырмын. Һыуһылыу, көт мине.
Hau bol Zayatulak. Hau, көт мине. Hau bol. Иртан сәкәй торып, бір қарам, яңғыз сағыл күренә, қыш кәуек, яңғыз сағыл күренә, қыш кәуек. Түлік менен бірге болған күндер, йоқыларда көрген. Түш кәуек, йоқыларда көрген. Түш кәуек. Көктің әнді тұлпар, ойнайдыр, тедігенінен тартқан бойлайдыр, тедігенінен тартқан бойлайдыр. Күдікайдарым йоқы олған дала, көңілдәрім хине ойлайдыр. Көңілдәрім хине ойлайдыр. Ey bende, ey edemi zat, ney üçün yaratılgayını, neyler kıla, Башкорт milleti Яһан нурынан яралган зат ине. Бер һәм бар Алланы яратырга уларны мин бөек акыл өйрәтте. Мин тарих. Инде уға башкортка Тонязардыр. Инде уға манкыртка Тонязардыр. Ким баккан улым бәтке минем камсымна барды. Мин тәкъдир, Мәүлә Кадир. Булыр минем хак фәрештәм. Индерәмин, ни ишетәм? Астыңа суяман ти, асыктыңмы һинәлүктән? Бұл милләт атлы электән, бұл милләт затлы электән. Уға ни асуың төшкән? Хакуз, Мәүлә Кадир. Халык затлы, йырлы, моңлы, матур атлы, аманатлы. Тик ул үҙен инде хатты, тик ул үҙен инде онатты. Минем быға улым хаты, биргән ерне хаты бөтөп, ағастарын кисе бөтөп, үҙ ҡыяһын тибеп бөтөп, мәсхәрәгә ҡалмас буран. Мәшһүр халыҡ данынан һуң, мәхлүк исемен алмаҫ борон. Был донъяға китерергә тейеш. Затлы килеш, эйе, ғорур килеш. Мин хәтер, теләгем бер. Башкорт яшәргә тейеш. Уның данлы үткәне бар, бүгенгеһе, киләсәге бар. Был мәхлүгият ебесе янашамда ултырып, ҡаҡ башына етеп бара, ауыл-ауыл йотолоп, имәнде ирҙәр ауа, араҡынан ҡытырып. Урал баба хаҡына, әруахтарың хаҡына, илең һуң хаҡына, йырҙа илең хаҡына, һәйләләп һалған ағыуҙы алмаһаңсы алдыңа,
тигиманын ала алманың. Һин уның телен алдың, әкиен ала алманың. Һин уның күңелен кыйраттың, тик хәтерен кыйрата алманың. Ғорур басып хәтер атлай, үз илен тагыла байкай, халкына ул тура карай, вакытты вакытка урай. Һәм яңра халык бүген, язмышы яктырауның, иманда ил туа бүген. Той нәфсеңде һин үлем, сигенмәсә юк хәле. Тарих, бұл халык алдында инде үлем башы. Ох, бұл халыкка әҗәлдәр юк. Әҗәлдәр юк бұл халыкка. Әйләндереп булмый уны ташка. Яшькә, үскә, асуга, кылга, кыртка, мәхлук имәнес манкыртка. Шулай булгасы, урын бар минем арбада хәтта. Хәтердә әйтәм, кермәне бит тәки минем кысакка. Бал бит минем шатлыкка. يا شهيد بدر خالق يا شهيد غرور خالق يا شهيد بدر خالق يا شهيد غرور خالق ملتimden o kızları yarışınдар әйді бүгін көбі йөрәк шуда милләтемден көйміңдары тарахын тирәйүнгә Эпосы булган халык ул борынгы халык. Бына ошо эпосты нисен көтүп алабыз? Матур-матур без балалар менен танышабыз. Матур-матур укытучылар менен танышабыз. Һәм икенчедән без бына ошо республиканың матур-матур райондарын күрһәтәбез. Отныне, башкиры мои верноподданные, будет вам жизнь вольная. Пошел! Пошел, антихрист!
Широка, матушка Русь. Пошел, пошел. yemiş, türlü nimeti küp imiş. Hin uzenmezden o yağı, kadıhalar altın gümüş. Hin uzenmezden o yağı, kadıhalar altın gümüş. Bu hazinalar askısı. Ninde hazina? İrendik. Bu İrendik hazinahı az sandıktı. Hazinalar askısı, ben hem bilim baskısı. Yehandarga uzuştar, ringtarda yarıştar, izlenüder asıştar, işkuvarlık tabıştar. Hildi yanı zamana, yentirele hazina. Halkın işli bulganda, halkın işli bulganda, halkın güçlü bulganda, bulur ile de mulur. Kurtulayık aramdan, kurtulayık aramdan. Vayımıdır yalqovlar, bütün bizden arala. Урал батыр Салаваттың изге юлын қауып, дүрт батыр бірге болып, барына сәлем еткерге, ұлы қырға ежелді. Таңлықлы дәулекен еріне, Ил құмартқығы асылығына, Hoqlanğız təbiğətinə, ұлыттан тарихіне, dərtli hem yumart halkına, Üfü қаласы Республика Башқұрт лицей-интернатынан қайнар сәлем. Башқұртстан, Кыргызстан, Сүмбілістан, Нұрғызстан, шunda туған, шunda өскен Башқұрт атлы арыған, шunda туған, шunda өскен Башқұрт атлы арыған. Башқұртстан яшәһен, милләтебез яшәһен, шunda туған, шunda өскен Башқұрттарым яшәһен, шunda туған, шunda өскен Башқұрттарым яшәһен. Конкурс үткәрү ул күңел асу сарагына түгел, ул мәдәни сарагына түгел. Был сәяси әһәмияткә ия булган сарала. Урал батыр эпосы ул төрле яктан өйрәнелә торган тотыш бер фән. Ул мифологтарга ла, педагогка ла, фольклорчыга ла, философка ла, сәясәтчегә ла бөтәһенә лә өлеш сарысак. Хатта моны әйткәнсә археологтарга ла bundan өлеш табырга мөмкин. Хәер, безнең тарихчылар, мәсәлән, Мәҗитов агай үзенең китабында был эпоска нигезләнә. Һәм башкорттың борынкылыгын нигезләү өчен был бер аргумент булып тора. Ни өчен шулай? Менә инде мин фольклорчы буларак әйтәм. Милли эпосы булган халык гомумән милли эпосы булган халык ул борынгы халык. Ниндәйдер халыктың әгәр дә бүген милли эпосы юк икән,
Һәм ул уртак эпостар менән генә хушына икән. Был халык йыелма халык. Быга бер дә хурланырга ярамай, язмыш шулай кушкан. Я ул эпос дәвре үткәндән һуң формалашкан. Я икенче урындан төрле яктардан килеп оешкан. Бер генә халыкта бер составлы этник яктан, ягъни моноэтник түгел. Башкортлыгын алып карайык. Уның составында без әле 7 ырыуды гына күтәреп йөртәбез. Бу 7 ырыу ул бер союз гына. Менә әй кабиләһе үзе 7 ырыудан тора. Кыпсак үзе 7 ырыудан тора. Гомумән күрәһең 7 ул үзе борын-борындан тылсымлы хан исәпләнгән. Мөгаен да шул 7 ханы зур мәгънә алгандар һәм ырыуларыбызның күпселегенең элек союзының шулай 7-дән торуы ул бушка түгел. Асылык күл буендагы бәйгелә 300ләп укучы катнашты. 55 команда ярышты. Тимәк, эпосты 50-нән ашу бала ятлаган. Эпосты тулыгынса ятка һөйләгән балалар күбәя. Ел һайын катнашып, ятлаган юлдар ханан арттырып килүчеләр дә бар. 4-5 ел рәттән катнашкан бәйгеселәр дә осрай. Ничек кенә булмаһын, Урал батыр башкортса укыган авыл яки кала мәктәпләрендә бердәй өйрәнелә. Бөтә сире ихласлыкта. Борын-борындан кеше мадар булмаган, килеп аяк басмаган, ул тирәлә корыер, барлыгын һич кем белмәгән. 4 ягын диңгез ураткан, булган бер урын. Унда булган бурын, Ямбирде дигән карт менән Ямбикә дигән карсык. Кайда барһа аларга, ул урында юл асык. Был карт менән был карсык, кайда монда килүен, ата-әсә, йыр-һуын, кайда торып калуын үзләре лә оныткан. Икәүдән-икәү шул yerдә башлап гомер иткәндәр. Тора бара ул икәү 2 уллы булгандар. Шулган булган улыһы, Урал булган кесеһе. Бүтән кеше күрмәйсе, тик яшәгән 4-әүһе. Дөнья мадар йымаган, кашык аяк тотмаган, казан асып, камыр батып, булар дөнья көтмәгән. Авыру һызлау күрмәгән, үлем барын белмәгән, бары яңгә үлемде үзебез дип һанаган. Һунарда ат менмәгән, кулга һазак тотмаган, менәренә арсланды, балыгына суртанды, кошка сөяр шыңкарды, үз эшләре яһаган. Ayfehen, kün ötep, balaları is bilip, birhe arıslan menam tip, birhe şon karsiyem tip, madahına tigen hon. İkihinde sakırıp, bulay tip eytken tip. İkigizde balamhız, gözümdeki karamhız, düşer sağız ulumağan, Буынығыз қатмаған. Қолға сұқмар тұтырға, құшқа шыңқар сүйірге, әлі арыслан мінірге, мезгілігіз етмәген. Мен не берһәм ашағыз, мен құшқанды ішләгіз. Күнігірге хабайға, Ana bulan menegez, sirsiqtın tuğuna yağılbaydı seyigiz. Hıvhağız uyunda, ana aq hıvisigiz. Kapırsak katı turgan kandan avız tarıtığız. Dey bularga tağıla yıla iretip koygan dey. Kan ösüden balaların tağıla bir qattıygan dey.
Атам хүден тұтамын, мин ул қанды йытмамын. Егет болып үтмәйінсә, түп юланы білмәйінсә, илді біргідіп йөрмәйінсә, ысынлап та дөньяла үлем юғын күрмәйінсә, хүлік хурған қанды мин қабырсақтан йытмамын. Шүлген. Кіші еңір үлемдің бұнда келіп етмәсін, бізді келіп тапмасын, атайым хейләп бирді бит. Бары нимәгә үлем үҙебез тип әйтте бит. Инде нидән өркәһең, ҡан сүҙҙән ҡурҡаһың. Урал, тилберлектә, тиҙлектә, түҙемлектә, һаҡлыҡта, көслөлөктә, ҙурлыҡта, һиҙгерлектә, көндөҙҙә, төндә йоҡлап ятҡанда, арыҫлан, айыу, ҡапланы, боланы, тағы бүтәне, улар беҙҙән кәммени? Йәнде ҡыйып һунарлау, ҡомарлы эш булмаһа, һыу һағанда ҡан эсеү, тәмле нәмә булмаһа, атамдар йоҡо ҡалдырып, көндә икәү ҡаңғырып, беҙ өйҙә ҡалдырып, йөрөмәҫ ине һунар тип, өйҙә ултырһын шулар тип. Урал, әйҙә булмаһа, ҡабырсаҡ асайыҡ, һәр беренән әҙаҙлап, берәр тамсы эсәйек, ҡандың тәмен беләйек. Урал батыр эпосы тураһында беҙ бәләкәй саҡта, мәктәптә уҡыған ваҡыттарҙа бик ишеткәнебеҙ, белгәнебеҙ юҡ ине. Ләкин беҙҙең уҡытыусыбыҙ мәктәптә уҡығанда беҙгә һөйләй торғайны, легенда, әкиәт формаһында итеп кенә инде. Уҡытыусығыҙ әйтеп китегеҙ әле. Уҡытыусыбыҙ беҙҙең Шәйгәрҙәнов Сәһәр Ярағай була торғайны. Ул һуғышта ҡатнашҡан. Урал батыр эпосын өйрәнеү балаларға бик күп нәмә бирә тип уйлайым мин. Иң беренсе ул тәбиғәткә ҡарашын үҙгәртә баланың. Яҡшылыҡты һәм насарлыҡты айырырға өйрәтә, шулай тип уйлаймын. Өлкәндәргә ҡарата ихтирамды уята. Осраған кешегеҙ минең ҡустым булыр ул. Ул ҡустым да бер илдә тыуып үҫкән ине ул. Аның йөҙө хәҙерҙә ап-аҡ һаҡал, сал ҡарттыр, саҡ йәнене аҫырарҙай, үҙе ҡаҡшау, ябыҡтыр. Мына мине күрәһең, бер егеттәй тиерһең, уны ҡустым тигәнгә был ҡарт алдай тиерһең. Аның сере шул егет, аны яҡшы бел егет. Беҙҙең илдә йолала барыһы ла туғандай, бер әсәнән туғандай, илде талап йөрмәҫкә, илдә ҡан да ҡоймаҫҡа, артыҡ ҡалта текмәҫкә, ил инеһен йәшереп, ергә күмеп ҡуймаҫҡа, тапҡан таянған бары, һис айырым булмаҫҡа, көслөнөкө байман тип, иҫерҙе сит күрмәҫкә, ҡыҙға әсә буғанды хур әсә тип кәмһетеп, балаһыны һыуға атып, андай йола ҡылмаҫҡа, тигән илдең анты бар. Ҡустым шуны тотманы, көсө еткән йәндәрҙең барын ҡырҙы, ашаны, үлем тигән яуызға, дуҫ дошманын табырға, илдә күп ҡан ҡойорға, йола таба башланы. Элекке сәсәндәрҙең эпос, иртәк, йә ҡобайыр башҡарыу оҫталығын уларҙы күреп белгән ғалимдар яҙып ҡалдырған.
Урал батыр эпосын башкарып карау теләге, мәшһүр комартканы ятка һөйләгән кешене күрү, үз колагың менән тыңлау хыялы күптән токанган. Сибай калаһынан команда тип кенә йыелмаган бит инде, безнең 13нче мәктәп кенә килгән. Шуның өчен мин шат үземдән укытучыларыма бұл мәктәптә талантлы балалар бар, талантлы укытучылар бар. Сибай калаһында бер бөртүк 13нче мәктәп, Рамазан Өмитбаев исемендәге мәктәп. 9 ел элек. Ошы мәктәптән иң беренче республика Сәсәндәр мәктәбе дигән факультатив занятиялар үткәрелә башлана. Уны мына мәрхүм булып калды инде Медхат Шакурович бик нык ошы мәктәптә нигез салган, мәктәптә аскан кеше. Мына ана шул Асия Солтанның Сәсәндәр мәктәбен асып бәрәйек дип, һәм мына аларның иң беренчесе булып Уразбаева Гөлназ иң беренче Урал батыр эпосы буенча эшләнгән нимәлә катнаштым. Ул 9 ел элек булды. Фирдәүс Гилмеддиновна министр булган сакта шул без Шатит Сәсәндәр мәктәбе асып ебәрдек. Урал эпосы өстендә эшләйбез. Нисектер республика кимәленә сыгар булмаймы дигән һөйләшү булгайны. Мына ул бик шәп итеп кенә конкретно гына итеп эшләй торган ханым бит инде. Мына шуны йыга һугып кына Урал эпосы буенча үткәрелә куйды 9 ел элек. 4500 юллык шигырь менән язылган Урал батыр эпосын тулыгынса ятлап, югары кимәлдә башкару мөмкин эш түгелдер кеүек ине. Был олы эште артабан Мәгариф министрлыгы дәвам итә. Бөрьән районында искиткеч илһам, зур әзерлек, кызыклы программа менән олы бәйге үткәрелә. Урал батыр эпосын мәктәп программасы буенча өйрәнгән балаларны тыңларга абруйлы һәм төпле жюри туплана. Фольклорчы галимнәр, күренекле укытучылар сакырыла. Ифрат уңышлы, дәртле һәм фәһемле был Бөрьәндәге бәйге эпосты берничә телдә ятлаган балаларны, сәхнәләштергән төркемнәрне, тулыгынса ятлаган укучыларны таба. Укытучының, бигрәк тә башкорт теле һәм әдәбият укытучысының олы еңүе була был. Бөрьәндәге бәйге артабанғы конкурстарга буразна яра. Уларның традицияһын тудыра. Ошонда улар бер-бире менән фикер алышып, бер-беренә карашып, бер ара бер-берен байытышып укайталар. Бұл бер ягына мәсәленең. Инде икенче ягына килгәндә, ничек кенә булган мәсьәләгә тәрәнрәк килгәндә, барыбер бында мин уйлайым рух сакыруы. Киләсәктә безнең рухиятыбызны үстерергә, демәк, ошы халыктың милли йөзен хаклап калырга, уның рухи йөзен хаклап калырга, республикабызның йөзен хаклап калырга булышусы бер бит барлыкка килә дип мин уйлайым. Был сара аша. Урал батыр эпосы һымак мәшһүр зур эпостарны бала белеп үтә икән, уның тәрбияви яктан әһәмияте бик тә зур дигән ул. Эпос ул халыктың халык икәнен күрсәтеп тора. Безнең башкорт әдәбияты шул тиклем зур әдәбият. Көнсыгыш әдәбияттары арасында ул үзенең әйтәйек ошо Урал батыр эпосы менән, шуның Кулгали менән һәм башка күренекле зур шәхесләр язучылар менән аерылып тора. Ана шул эпослы халык. Бездә бит эпос берәү генә түгел. Бездә эпос берничә. Димәк, безнең халык ана шул эпосы менән зурая килә. Безнең ана шул рухыбызда, рухи теге мәдәниятебездә ана шул эпостан килеп чыга бит инде. Әлбәттә, менә эпоста белгән укучы әйтәйек, мотлак ул теге филология факультетына укырга бара дигән һүз түгел. Ул безнең республикаларга, безнең илдәге бүтән вузларга ул бара. Димәк, ул үзе менән бергә Урал батырның рухын тарата, халыкты берләштерә, халыкты якынайта ана шул Урал батыр эпосы. Менә укучыларның әйтәйек, шул Урал батыр эпосын тотыш ятлап килгәннәрен күрәһең дә, мин башкорт теле һәм әдәбият укытучыларына шул тиклем зур рәхмәтемне белдерер идем. Улар безнең киләсәк буынның рухи булмышын, киләсәк буынның рухи нигезен халалар ошо Урал батыр эпосына балаларны ылыктыру менән. Шуңа күрә мин үзебезнең укучыларга ошо Урал батыр эпосында катнашкан бүтән укучыларга һәм укытучыларга һәм ошо Урал батыр эпосын үз җирләрендә оештырган Дәүләкән халкына
дәүлекән хакимиятенә, дәүлекән халык мәгариф органына һәм бүтән дәүлекән халкына зур рәхмәтемне белдерим. Йөҙҙө тырнап, үкереп, шылагайын ағыҙып, тауҙай үгеҙ килгән ти, Урал алдына килеп, ҡарап баҫып торған ти. Егет ергә атмамын, сереп туҙан булғансы, елгә осоп бөткәнсе, мөгөҙөмдә ҡаҡлармын, тип Уралға әйткән ти. Мин дә рәм итергә, үгеҙ һине тырышмам, яфаланып, көс түгеп, һинең менән сайҡашмам. Донъялаһын кешенән, көслө юғын танырһың, үҙең түгел тоҡомоң, кешегә ҡол булырһың, тигән һүҙгә үгеҙҙә асыуланып ынтылған, мөгөҙөнә алырға, Уралға ул уҡталған. Йыраҡ илдән килгәнһең, егет, изге икәнһең. Ай, егеттем, белһәң һин, беҙҙең илдә булһаң һин, Ҡатил батша, аҡһаҡал эштәренә күрһәң һин. Ауырыу-һыҙлау күрмәйсе, үлем барын белмәйсе, ҡатын ҡыҙҙы, ир атты, айырмайсы йәш ҡартты, арыуҙарын һайлатып, аяҡ ҡулын бәйләтеп, йылда бер ҡат йыйҙыра, һарайына һалдыра. Ҡыҙы һайлай егетен, үҙе һайлай ҡыҙ ҡырҡын. Ҡалғандарын тағыла, аҡһаҡалдар ҡарайҙар, үҙҙәренә һайлайҙар. Ҡалындарын аямай, ҡанлы йәшкә ҡарамай, ҡыҙын күлгә һалдыра, ирен утҡа яндыра. Атаһы өсөн, үҙе өсөн, аҡһаҡалдар даны өсөн, йылда бер ҡат Тәңре өсөн, ҡанлы ҡорбан уҙҙыра. Мына мин дә 10 бала күргән әсә донъяла. 4-ен һайлап алдылар, 5-ен күлгә һаттылар. Ҡартым йөрәге һыҙлап, ҡарап тороп түҙмәне, нишләренә һиҙмәне. Йән асыуҙан уҡталып, балаһына ҡыҙғанып, аҡһаҡалға ынтылды. Меҫкенкәйем шул көндә күҙ алдымда үкһетеп, тереләй ергә күмелде. Кинйә балам ҡалғайны, аҡһаҡалдар килгәйне, алам тиеп әйткәйне. Бала бауыр булғанға алып ҡастым урманға. Беҙҙәй әсәле бала, ҡасҡан ир-ат күп бында. Бары ла ҡан илап йөрөй ҡасып урманда. Егет, изге икәнһең, йыраҡ илдән килгәнһең, ары барма, ҡайт бынан, ҡанлы ергә килгәнһең, яуыз илгә килгән.